Samuel pakhatna bung 1. Samuel pieng thu. Ephraim tlang rama Ramathaim Zophim khuoa chun mi pakhat a um a, a hming chu Elkana a nih. Ama chu Jeroham naupa a na, ama chu Elihu naupa a na, ama chu Tohu naupa a na, ama chu Ephraim mi Zupha naupa a nih. Ama chun nuhmei pahni a nei a, pakhat hming chu Hana a na, a dang hming chu Penina a nih. Chun Penina chun nauhai a nei a, Hana ruok chun nau a nei ve naw a. Elkana chun an khuoa inthokin Silo khuoa sipaihai Lalpa chu be dingin kum tin a hang fe hlak a. Chutaka chun Eli naupasalhai pahni Hophni le Phinehas Lalpa thiempuhai chu an um a. Chun Elkana inthawi ni a hung tlung chun a nuhmei Penina le a naupasalhai naunuhai po po chu chanvo a siem pek a. Hana ta ding ruok chun chanvo pahni a siem pek a. Hana chu a hmangai em em si a, nisienlakhawm Lalpain a sul a sukping pek a. Chun Lalpain a sul a sukping pek leiin a lungngaina chu chawk tho tumin a hmelma chun a lo cho phawk hlak a. Chun chuong ang kum tin a thaw hlak leiin Lalpa ina a hang fe zatin a lungngaina chu a chawk tho hlak a. Chuongchun a ṭap a, bu khawm a fak naw a. Chun a pasal Elkana chun a kuomah, Hana, iengdinga i ṭap am? Iengdinga bu i fak naw am a na? Iengdinga i lungril i suknat am? Naupasal 10 nek khawmin i ta dingin ka ṭha lem a ni naw am a nih? a ta. Chuongchun Silo khuoa bu an fak a, an dawn zo chun Hana chu a tho a. Chun thiempu Eli chu Lalpa biekin kawtkhar ban bula a ṭhungnaa chun a ṭhung a. Chun Hana chu a lung a zing ta em em el a, Lalpa kuomah a ṭawngṭai a, lungse takin a ṭap a. Chun thu a tiem a, Aw mipuihai Lalpa, i suoknu tlawmzie hi i hriet tak meu a, i mi hriet zing a, i suoknu hi i mi theinghil naw a, i suoknu hi naupasal i pek chun a dam sung po chu Lalpa pe ve thung ka ta, a lu khawm vaw hrim hrim ni naw nih, a ta. Chun hieng hi a na, Lalpa hmaa a ṭawngṭai zing lai chun Eli chun a hmur chang chu a lo inchik a, Hana chun a lungrilin a hril a, a hmur chau a chang a, a rawl chu hriet a ni naw a, chuleiin Eli chun zu an rui niin a hriet a. Chuongchun Eli chun a kuomah, Ieng chen am inrui zingin i um ding a na? I uoin chu sie hmang raw khai, a ta. Hana chun a dawn a, Ni lo, ka lalpa, nuhmei lungril lungngai tawp khawk ka na, uoin khawm zupui khawm ka dawn der naw a, Lalpa hmaa chun ka lungril ka phawr lem a nih. I suoknu hi Belial naunua inbuk naw raw khai, ka lungrila sip liem, ka lungni nawna, ka lungngaina ka hril a ni hi, a ta. Chun Eli chun, Lungmuong takin fe raw khai, Israelhai Pathien chun i thil hni chu pe raw se che, a ta, a dawn a. Chun ama chun, I siehlawnu hi i mittlung ni raw se, a ta. Chuongchun a nuhmei chu a fe ta a, bu dam a fak a, lungngai hmel a put ta naw a. Chun zingkar a tho a, Lalpa chu an biek a, an fe ta a, Rama khuoa an in chu an tlung nawk ta a. Chun Elkana chun a nuhmei Hana chu a pawl a. Chun Lalpan ama chu a hriet zing a. Chuongchun hieng hi a hung na, Hana chun nau a vawn a, chun a hun a hung tlung chun naupasal a nei a. Lalpa ka hni a nih, tiin a hminga chun Samuel a sak a. Chuongchun Elkana le a sunghai po po chu Lalpa kuoma an kum tin inthawina inhlan ding le a thutiem hlen dingin an hang fe a. Hana ruok chu a hang fe ve naw a, a pasal kuoma chun, Kei chu naute hi ne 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 ka ban hmakhat chu hang fe naw ning a. Chu huna ruok chun Lalpa hmaa an lang thei dingin ṭhuoi ka ta, chutaka chun um zing el tang a tih, a ta. Chun a pasal Elkana chun a kuomah, Ṭha awma i ti ang phawt chu thaw el rawh, a ne ne nekin ban tir chenin um rawh. Amiruokchu Lalpa chun a thu chu sukdet ngei raw se, a ta. Chuongchun a ne ne nek ban hmakhat chun nuhmei chu a um ta a, a naupa chu ne ne an nektir a. Chun ne ne nek an ban tir phing chun beiphit efa 1 le uoin saidawi um khat chawiin sebawng pathum leh a hang ṭhuoi a. Silo khuoa Lalpa ina chun a fepui a, naupang chu a la chin hle a. Chun bawngchal chu an that a, naupang chu Eli kuoma chun an ṭhuoi a. Chun ama chun, Aw ka lalpa, i hringna salin ka hril a, kei chu aw pu, hi hmuna i kawl a, ngira Lalpa kuoma ṭawngṭaitu nuhmei ka ni ngei. Hi naupang hni hin ka ṭawngṭai a na, chun Lalpa chun ka hnina chu a mi pêk ta a. Chuleiin kei khawma Lalpa kuoma kan hlan a nih. A dam sung poa Lalpa ta dinga inhlan a nih, a ta. Chun chutaka chun Lalpa chu a biek a. Samuel pakhatna bung 2. Hana hla. Chun Hana chu a ṭawngṭai a, Lalpa chunga ka lungril a lawm em em a, ka hratna chu Lalpaa chun chawisangin a um a, ka hmelmahai chunga ka bau suklienin a um a, i sandamnaa chun ka lawm em em leiin. Lalpa anga thienghlim hi an um nawh, nangma ang hrim an um si nawh, ei Pathien ang lungpui hrim an um bawk nawh. Chuong ang taka chapo chun thu hril ta naw unla, i baua inthawkin ṭawng chapo hrim hrim suok naw raw se. Lalpa chu varna Pathien a ni si a, ama chun thilthawhai chu a buk fel hlak. Mi hrat thalngulhai a suktliek a, thatrumhai kawng chu hratnaa khitin khawp hlakhai chu fak ding zawngin an inhlawfa ta a, phingṭam hlakhai chu an chawl ta a. Anih, ching chun nau pasari a nei ta a, nau tam tak nei nu chu a chau ta. Lalpa chun a sukhlum hlak a, a sukhring bawk hlak. Thlana an fetir hlak a, a ṭhuoi suok bawk hlak. Lalpa chun a sukpase hlak a, a sukhausa bawk hlak. A suktlawm hlak a, a chawisang bawk hlak. Pilvuta inthawkin pasie chu a keitho hlak a, a chawikang hlak. Mi lienhai kuoma an umtir thei a, ropuina lalṭhungpha an chang theina dingin. Leihnuoi innghatsan chu Lalpa ta a nih. Khawvel chu a chunga an nghat ta si a, a mi thienghlim ke chu veng a ta. Mi suolhai ruok chu inthim hnuoia sukdai ṭhapin um an tih. Hratna chun tukhawma an ngam awm si naw a, Lalpa dotuhai chu sukkawi ning an ta. Vana inthawkin van inrumin do a ta, Lalpa chun kawlkawdawng chenin rorel a tih. A lal chu hratna peng a ta, a hriek nal hratna chu chawisang a tih, a ta. Chuongchun Elkana chu Rama khuoa a ina chun a fe nawk ta a. Chun naupang chun thiempu Eli hmaa chun Lalpa rawng chu a bawl ta a. Eli insung chungchanga hrillawkna. Chun Eli naupasalhai chu Belial nauhai an na, Lalpa chu an hriet naw a. Chun mipuihai laia thiempuhai thaw dan chu miin inthawina an hung inhlan hin sa sung lai tak hin thiempu siehlaw hi sa thurna thir kut zum thum nei chi chawiin a hung hlak a. Chun bel bau lien amanih, bel dawt nei amanih, bel khaina nei amanih, bel amanih sung chu a zuk sun a. Chun chu a sa thurna inzumin a hung thur suok po po chu thiempu chun a lak hlak a nih. Chuong ang chun Israel mihai chutaka hung po pohai chu Silo khuoa chun an lo thaw pek hlak a. Anih, a thau chu an raw hma chun thiempu siehlaw chu a hung a, an thawitu kuoma chun, Thiempu ta dinga em hmin sa mi pe rawh, em hmin ding sa mi pe rawh, i sa sung chu a du naw a, a sel a dit a nih, a ti hlak a. Chun ama chun a kuoma, A thau chu raw phawt el sien la, chun chu zoa chun i hringnain a dit zat zat i lak ding annawm, a lo ti hlak. Pha chun, Ni lo ve, i mi pek nghal ding a nih, i mi pek naw chun la lui ka tih, a ti hlak a. Chuongchun tlangvalhai suolna chu Lalpa mithmua lo nasa ta em em el a, mihai chun Lalpa kuoma inthawina inhlanhai chu an ngainep pha ta si a. Amiruokchu Samuel chu naupang ni sien khawm, puonzaiin hmi zakuo sing hakin Lalpa hmaa rawng a bawl a. Chu naw khawm chu a nun zakuo fuol chin a ṭhui pek a, kum tina an inthawina inhlan dinga a pasal kuoma a fe ve hin a chawi pek hlak a. Chun Eli chun Elkana le a nuhmei chu mal a sawm pek a, Lalpa ta dinga in thil inhlan hi, hi nuhmei thlahaia inthawkin Lalpa chu thung raw se cheu, Lalpa chu thung raw se cheu, a ta. Chuongchun in tieng an fe ta a. Chun Lalpa chun Hana chu a hung sir a, nau a vawn a, nau pasal pathum le nau nuhmei pahni a nei a. Chun naupang Samuel chu Lalpa hmaa chun a hung inṭhang lien ta a. Chun Eli chu a hung tar ta hle el a, Israel mihai po po chunga nauhai thilthaw po po, le inbiekna puon in kawtkhar bula rawngbawltu nuhmeihai an lo zalpui hlak thu dam a lo hriet a. Chuongchun an kuomah, Iengdinga hieng ang thil hi in thaw am a na? Mi po pohaia inthawkin in thilthaw ṭha nawhai chu ka lo hriet a nih. Ni lo, ka naupasalhai, in chanchin ka lo hriet hi a ṭha naw tieng ruok a nih. Lalpa mihai chu in inbawsiettir a nih. Mi pakhat mi dang chunga suol chu Pathienin rorel pek a ta, amiruokchu mi Lalpa chunga suol ruok chun tuin am ngenpui tang a ta, a ta. Chuong sa khawm chun an pa rawl chu an ngai nuom naw a, Lalpa chun anni chu a sukhlum ngei ding a ni si a. Chun naupang Samuel chu an ṭhang lien deu deu a, Pathien le mihriemhai dit zawngin a um ta a. Chun Eli kuoma chun Pathien mi pakhat a hung a, a kuomah, Lalpa chun hieng ang hin a tih: Aigupta rama Pharaoh suoka an um lai khan an thlatu kuoma khan ka'n lar an nawm a nih. Chun Israel hnam po po laia ka maichama hang fe a, rimtui raw a, ka hmaa zakuo sienghak dingin ka thiempu dingin ama chu ka ruot an nawm a nih. Chun i thlatuhai chu Israel mihai pumrawhmang thilinhlan po po ka pek an nawm a nih. Ieng leiin am ka umna inhlan dinga ka ruot, ka kuoma inthawina le ka puola thilinhlan chu in sir de a, kei a neka i nauhai chawimawi lem a, nangni insukthauna dinga ka mi Israelhai inthawina a ṭha ṭha in hmang am a na, tiin. Chuleiin Lalpa Israelhai Pathien chun, Kei chun chu i sunghai le i pa sunghai chu kumkhuoin ka hmaa um in tih, ka ti ngei a, a ta. Nisienlakhawm tuhin Lalpa chun, Um naw tawp in tih, a mi chawimawi taphawt chu chawimawi ka ta, a mi hmusit taphawt chu ka ngainep an ni ding a ni si a. Ngai ta, i ban dam, i pa sunghai ban dam ka tan ni ding chu a hung tlung ding an tah. Ina tarkuna dam hrim hrim um naw ni hai. Pathienin Israelhai chu hausakna a pek pha chun nang chun ka umnaa tuorna la hmung i ta. Chun i ina chun kumkhawtluongin tarkuna dam hrim hrim um naw ni hai. Chun i mi ka maichama inthoka ka sukbohmang naw ding chu i mit sukkhamtu le i lungril suklungngaitu ding ning a ta, i ina hung pienghai taphawt chu an vanglai takin thi pei an tih. Chun hi hi i naupasalhai pahni, Hophni le Phinehas chunga thil hung tlung ding chu i ta dinga inchikna ning a tih. Ni khat sungin an pahniin thi ve veng an ta. Chun thiempu ringum tak ka ta dingin indin ṭha nawk ka ta, ama chun chu ka lungril le ka lungtuok zawngin thawng a tih. Chun sungkuo det taka inngir ka ta, kumkhuoin ka hriek nal hmaa chun um a tih. Chun hieng hi hung ning a ta, i ina la um po pohai chu tangka le bei ni dingin feng an ta, ama chibai buk dingin thiempu sin mi'n thawtir raw khai ting an tih, a ti a nih, a ta. Samuel pakhatna bung 3. Lalpan Samuel a ko. Chun naupang Samuel chu Eli hmaa chun Lalpa rawng a bawl a, chuong lai chun Lalpa thu chu a re hle el a, an lang inlarnahai a um naw a. Chun hieng hi a hung na, Eli chu ama hmuna a zal laiin a mit an thim ta deu a, khuo a hmu ṭha thei ta mang naw a, Lalpa khawnvar khawm a la thi hman. Pathien bawm umna Lalpa biekina chun Samuel chu a hang zal a, Lalpa chun Samuel chu a ko a, ama chun, Hi taka hin ka um, a ta. Chun Eli kuoma chun a va tlan a, a kuoma, Hi taka hi ka um, i mi ko a, a kat, a ta. Chun ama chun, Ka ko naw che, va zal nawk ta rawh, a ta. Chuongchun a fe a, a va zal nawk ta a. Chun Lalpa chun Samuel chu a ko nawk a. Chun Samuel chu a tho a, Eli kuoma chun a fe a, Hi taka hi ka um, i mi ko a, a ta. Chun ama chun a dawn a, Ka ko naw che, ka naupa, va zal nawk ta rawh, a ta. Chuong lai chun Samuel chun Lalpa a la hriet naw a, Lalpa thu a kuoma puong a la ni bawk naw a. Chun Lalpa chu Samuel a ko nawk a, chu chu a vawi thumna a nih. Chun a tho a, Eli kuoma chun a fe a, Hi taka hi ka um, i mi ko a, a ta. Chuongchun Eli chun naupang chu Lalpan a ko a nih ti a lo hriet ta a. Chuleiin Eli chun Samuel kuoma chun, Fe la, va zal nawk phawt rawh, a ko nawk che chun Lalpa hril rawh, i siehlaw hin a ngai zing ti rawh, a ta. Chuongchun Samuel chu a hmuna chun a va zal nawk ta a. Chun Lalpa chu a hung a, a hung ngir a, a hmaa a ko ang khan, Samuel, Samuel, tiin a ko nawk a. Chuongchun Samuel chun, Hril rawh, i siehlaw hin a ngai zing, a ta. Chun Lalpa chun Samuel kuoma chun, Ngai ta, Israel rama hin a hre taphawthai na chu a khing hni hni a, a ṭhawng zawng takin thil ka thaw ding a nih. Chu ni chun a sungkuo chungchang thu ka hril po po chu a bula inthawka a tawp chenin Eli chunga hin ka thaw ding a nih. Ka nauhaiin Pathien an hrilsietna suol chu hre zing pumin a khap naw leiin sungkuo chu kumkhuoa dingin ka ngaituo ding a nih ti ka hril ta si a. Chuleiin Eli sungkuo kuoma chun Eli sunghai bawsietna chu inthawinain amanih, thilinhlanin amanih, iengtik khawm sukbo thei naw ni, tiin ṭawng kan kham ta a nih, a ta. Chun Samuel chu zingkar chenin a zal a, chun Lalpan kawtkharhai chu a hawng a. Chuongchun Samuel chun chuong inlarna chu Eli inhriettir ding chu a ṭi a. Chuongchun Eli chun Samuel chu a ko va, Samuel, ka naupa, a ta. Chun ama chun, Hi taka hin ka um, a ta. Chun ama chun, Ieng thil am Lalpa chun i kuoma a hril li? Ka kuoma hin iengkhawm ip naw rawh aw. I kuoma a hril po po chu ka kuoma ip i nei chun Pathien hremna chu i chunga um sien la, chu neka nasa khawmin, a ta. Chun Samuel chun iengkim el chu a hril fai vawng a, a kuoma chun iengkhawm ip a nei naw a. Chun ama chun, Lalpa a nih annawm, ṭha a ti ang peiin thaw raw se, a ta. Chun Samuel chu a hung inṭhang lien deu deu a, a kuoma Lalpa a um pei a. A thu hrim hrim chu leihnuoia an luonghmangtir el naw a. Chuongchun Dan inthawka Beerseba tlung rakin Israel mi po pohai chun Samuel chu Lalpa zawlnei dinga suknghet a ni ta ti an hriet ta a. Chun Lalpa chu Siloa chun an lar nawk a. Lalpa chu thuin Samuel kuoma chun Siloa chun an lar a ni si a. Samuel pakhatna bung 4. Chun Samuel thu chu Israel mi po pohai chun an thang suok ta a. Philistinhaiin thuthlung bawm an man. Chun Israel mihai chu Philistin mihai do dingin an fe suok a, Ebenezer kawla ṭhanghmun an khuor a. Chun Philistin mihai ruok chu Apheka ṭhanghmun an khuor a. Chun Philistin mihai chu Israel mihai lo dang dingin an lo intlar a. Chun an hang inthaw chun Philistin mihai hmaa chun Israel mihai chu an tlawm ta a. Indona hmuna chun sipai 4000 lai an that a. Chun mipuihai chu an ribuoka an fe chun Israel upahai chun, Ieng leia vawisun hin Philistin mihai hmaa chun Lalpan a mi suktlawm am a ni aw? Ei kuoma um a, ei hmelmahai kuta inthawka mi sandam dingin Siloa inthawkin Lalpa thuthlungna bawm kha hang lang ei tiu, an ta. Chuongchun mipuihai chun Siloa chun mi an tir a, chutaka inthawk chun cherubim chunga ṭhung sipaihai Lalpa thuthlung bawm chu an va lak ta a. Chun Pathien thuthlung bawm an laknaa chun Eli naupasalhai pahni, Hophni le Phinehas an ṭhang ve a. Chuongchun Lalpa thuthlung bawmin an ribuok a hung tlung chun Israel mi po pohai chu inring takin an khek ta dur dur el a, hnuoi chen khawm a tlawr ri dur dur a. Chun Philistin mihaiin an khek ri an hriet chun, Hebraihai ribuoka khek ri inri ta dur dur el chu ieng tizie am an ta leh, an ta. Chun an ribuok chu Lalpa bawm a hung tlung a nih ti an hriet ta a. Chun Philistin mihai chun an ṭi ta a. Ribuoka chun Pathien a hung a ni ta chu, an ta. Ei chunga riki kha hma khan chuong ang chu a um ngai si naw a. Ei chunga riki chu chuong Pathien kut hrat taka inthawk chun tuin am mi sandam a ta? Chuong Pathien chu a nih, Aigupta mihai thlalera hri tinrenga sukhlumtu chu. Aw nangni Philistin mihai, in siehlaw a an um ang khan Hebraihai siehlawa in um nawna dingin hrat takin um unla, insukpasal ro khai, insukpasal unla thaw pei ro, an ta. Chuongchun Philistin mihai chun an hang thaw a, Israel mihai chu an hne a, an puon in tieng seng an tlan ta vawng a, an that nasa em em el a, Israelhai laia sipai 30000 an thi a nih. Chun Pathien bâwm chu an lâk pêk a. Chun Eli naupasalhai pahni Hophni le Phinehas chu an that bawk a. Sipai laia Benjamin thla mi pakhat a tlân a, a puonhai inthlêr nung le a lua pilvut kai rakin chu ni ngei ngei chun Siloa chu a va tlung a. Chun a va tlung chun ngai ta, Eli chun lampui sîra a ṭhungnaa ṭhung pumin a lo thlir zing a, Pathien bâwm lei khan a lungrilin ân thin a. Chun ama chun khuo a hang tlung a, chanchin chu a hang hril chun a khuoin ân khêk ta veng vung el a. Chun Eli chun an khêk chu a lo hrietin, Chu in ri mur mur chu iengtizie am a na? a ta. Chun mi pakhat inhmaw takin a va fe a, Eli chu a va hril a. Eli chu kum 98 mi a na, a mit ân thim ta a, khuo a hmu thei ta naw a. Chun mi pakhat chun Eli kuoma chun, Sipai laia inthawka hung ka ni hi, vawisun hin sipai laia inthawka hung tlân ka nih, a ta. Chun ama chun, Ka naupa, ieng angin am thil a um a? a ta. Chun chanchin hung intluntu chun a dawn a, Israel mihai chu Philistin mihai hmaa chun an tlânse a. Chun mipui lai chun inthatna nasatak a um bawk a. Chun i naupahai pahni Hophni le Phinehas khawm an thi a, chun Pathien bâwm khawm an lâk pêk tah, a ta. Chun hieng hi a hung na, Pathien bâwm thu a hung hril phing le chun kawtkhâr bula a ṭhungna inthawk chun a thalin a tlu a, a ring a tlik a, a thi ta a. Ama hi a tar ta êm leiin an daw zo ta naw a nih. Israel chunga kum 40 rorêl ta a nih. Chun a monu Phinehas nuhmei chun nau a vawn a, a nei a hnai ta hle a, Pathien bâwm an lâk pêk ti thu a hang hriet a, a tarpupa le a pasal an thi ti a hang hriet chun a kûn a, nau chu a nei ta a. A nauha chun ama a hung nang nghal ta si a. Chun a thi vang vang laia a kawla ngîr nuhmeihai chun a kuomah, Ṭi naw rawh, nau pasal i nei ta hi, an ta. Nisienlakhawm ama chun a dawn dêr naw a, a ngaisak bawk naw a. Chun ropuina chun Israelhai chu a suoksan ta a, tiin naupang hming chu Ikabod a sak a, Pathien bâwm chu an lâk pêk ta a, a tarpupa le a pasal khawm an thi ta si a. Ropuina chun Israel chu a suoksan ta, Pathien bâwm chu an lâk pêk ta si, a ta. Samuel pakhatna bung 5. Philistin mihai rama thuthlung bâwm chanchin. Chuongchun Philistin mihai chun Pathien bâwm chu an lâk a, Ebenezera inthawk chun Asdod khuoa an fepui ta a. Chun Philistin mihai chun Pathien bâwm chu an lâk a, Dagon biekna ina an lâk lût a, Dagon kawla chun an sie a. Chun Asdod khuoa mihai chu a zînga zîngkâr an hang tho chun, ngai ta, Lalpa bâwm hmaa chun Dagon chu a hmaia hnuoi sikin a lo tlu dêr el a. Chun Dagon chu an lâk a, a umna hmuna chun an sie nâwk a. Chun a zîng nâwk zîngkâr an hang tho chun, ngai ta, Lalpa bâwm hmaa chun Dagon chu a hmaia hnuoi sikin a lo tlu dêr el a. Chun Dagon lu le a kutphabawr khing hni bawng chu kawtkhâr bula chun a lo inhlum ngul el a. Dagon chu a pum chau a lo um el ta a. Chuleiin chun Dagon thiempu amanih, Dagon biekna ina hang hlakhai hrim hrim khawmin Asdod khuoa Dagon kawtkhâr bul chu tu chen khawm hin an la sir ngam naw a nih. Chuongchun Lalpa kut chu Asdod khuoa mihai chu a del rik hle el a, sietna an tlungtir pêk tawl ta a. Asdod khuo le a vêl khuohai chu khuoihliin a hrem ta bawk a. Chuongchun Asdod khuoa mihaiin chuong ang chu a nih ti an lo hrietin, Israelhai Pathien bâwm hi ei kuoma hin um zing naw raw se, ei chunga le ei pathien Dagon chunga a kut thlâk a na êm el, an ta. Chuongchun Philistin lal po pohai chu an kuomah an ko khâwm a, Israelhai Pathien bâwm hi iengtin am ei thaw ding a na, an ta. Chun anni chun, Israelhai Pathien bâwm chu Gath khuoa va fepui ro, tiin an dawn a. Chuongchun Israelhai Pathien bâwm chu an va fepui ta a. Chun hieng hi a hung na, chuonga an fepui lai chun Lalpa kut chu khuo chu a hung sukbuoi ta a. Khuoa mihriemhai chu a chîn a lienin a hrem a, khuoihli hri a chungah an lengtir a. Chuongchun Pathien bâwm chu Ekron a va tlung chun Ekron khuoa mihai chu Israelhai Pathien bâwm chu eini le ei mihai sukhlum dingin ei kuoma an hung lâk ta, tiin an khêk ta rak el a. Chuongchun Philistin lalhai po po chu an ko khâwm a, Israelhai Pathien bâwm hi infehmangtir unla, keini le kan mihai a mi sukhlum nawna dingin a umna hmun pangngaiah fe nâwk raw se, an ta. Khawpuia chun thina khawp buoina nasatak a um a, Pathien kut chun chu khuo chu a del hle si a. Chun a thi nawhai khawm chu khuoihliin an na tâwl a, chuongchun chu khaw khêk ri chu vân khi a hang tlung a. Samuel pakhatna bung 6. Philistin mihaiin thuthlung bâwm an thak kîr. Chun Lalpa leikhawr chu Philistin mihai rama chun thla 7 a um a. Chun Philistin mihai chun, Lalpa bâwm hi iengtin am thaw ngei ta, a umna pangngaia infetir nâwkna dân ding mi hril ta u khai, tiin thiempuhai le aisan thiemhai an ko a. Chun anni chun, Israelhai Pathien bâwm hi infetir ding in ni khawma, a ruok chun infetir dêr naw ro, a kuomah bawsietna inthawina inhlan ngei ro. Chuongchun sukdamin um in ta, iengtizia a kut chu a lâk hmang pêk naw cheu am a na ti hre ngei in tih, an ta. Chun anni chun a kuoma, Kan bawsietna inthawina inhlan ding chu ieng am nîng a ta? an ta. Chun anni chun, Philistin lalhai zatin rângkachak khuoihli lem panga le rângkachak chaichene lem panga in rênga hri inleng le in lalhai chunga inleng chu hmun khat a ni si a. Chuleiin in khuoihli lemhai le in ram suksetu chaichene lem chu siem unla, chun Israelhai Pathien chu chawimawi ro. Chuongchun a kut chu in chunga dâm, in pathien chunga dâm, in ram chunga dâm sukzâng nuom rawi naw ni. Aigupta mihai hi Pharaoh lungril an sukngar ang khan iengdinga in lungril in sukngar am a na? Anni laia thil mak tak a thaw khan anni kha an fetir a, an suok an nawm a nih. Chuleiin tuhin tawlailîr thar buotsai unla, bâwngpui pahni a nene sawr lai, ringkawl la bat ngai dêr lo le, chuong bâwngpuihai chu tawlailîra chun thlung unla, chun an tehai chu in tieng hung ṭhuoi pêk ro. Chun Lalpa bâwm chu la unla, tawlailîra chun sie unla, chun bawsiet thilinhlana inhlan rângkachak thil hlu chu thingrema khumin a sîra sie unla, infetir unla, inthla el ro. Chuongchun ama ramri tieng lampui hrawin Beth-semesa chun a fem en ta u. A fe chun ei chunga thil ṭha naw tak hi ama thaw nîng a ta, a fe naw chun a mi hremtu chu ama kut a lo ni naw ti hre ngei ta, ei chunga hung um ve hrim hrim nîng a tih, an ta. Chun mihai chun chuong ang chun an thaw a, bâwngpui a nene sawr lai pahni an ṭhuoi a, tawlailîra chun an thlung a, an tehai chu in tieng an khum a. Chun Lalpa bâwm chu tawlailîra chun an sie a, rângkachak chaichene lim le khuoihli lem siena thingrem le. Chun bâwngpuihai chun Beth-semes tieng panin lam chu an hraw ta ngat ngat a. Chuongchun inbu malam peiin lamtluongpui chu an hraw a, changtieng amanih, vawitieng amanih khawm an pet dêr naw a. Chun Philistin lalhai chun Beth-semes ramri chenin an zui a. Chun Beth-semes khuoa mihai chun ruoma hin bu an lo siek a, an hang ngha a, bâwm chu an hang hmu a, an lâwm ta em em a. Chun tawlailîr chu Beth-semes khuoa mi Joshua loa chun a hung lût a, lungpui lien tak umna laia chun a ngîr ta zing a. Chun tawlailîr thing chu an chêk a, Lalpa biekna dingin bâwngpuihai chu pumrawhmang thilinhlan dingin an hmang ta a. Chun Levi chihai chun Pathien bâwm chu rângkachak thil hlu umna thingrem le chun an lâk thlâk a, lungpui chunga chun an sie a. Chun Beth-semes kuoma mihai chun chu ni vêk chun pumrawhmang thilinhlanhai le inthawinahai chu Lalpa kuoma an inhlan a. Chun chu chu Philistin lal pangahai chun an hmu zo chun, chu ni la la chun Ekron khuo tieng an kîr nâwk ta a. Philistin mihaiin rângkachak khuoihli lem Lalpa kuoma bawsietna inthawina dinga an inhlan chu hieng zat hi a nih: Asdod puolin pakhat, Gaza khaw puolin pakhat, Askelon khaw puolin pakhat, Gath khaw puolin pakhat, Ekron khaw puolin pakhat. Chun rângkachak chaichene lem chu khuo po po, kul nei khuo le thingtlang tieng khuo khawm tiem vawnga lal pangahai ta, Philistin mihai khaw zat a nih. Lalpa bawm an innghatna lungpui ngei chu Beth-semes khuoa mi Joshua lova chun tu chen hin a la um zing a nih. Chun Lalpa bawm sunga en leiin Beth-semes khuoa mihai chu a hrem a, anni laia mi 57000 zet a hrem a. Lalpain a hrem nasat em leiin mihai chu an ṭap a. Beth-semes khuoa mihai chun, Hi Pathien inthieng, Lalpa hmaa hin tu am ngir thei a ta, ei kuoma inthawk hin khawlai am fe suok tang a ta, an ta. Chuongchun Kiriat-jearim khuoa mihai kuoma chun Philistin mihai chun Lalpa bawm chu an hung sie nawk ta a, Hung thla unla, in kuom tieng hung la ro khai, tia hril dingin mihai an tir a. Samuel pakhatna bung 7. Chun Kiriat-jearim khuoa mihai chu an zu fe a, Lalpa bawm chu an zu lak a, tlanga Abinadab ina chun an lak lut a, a naupa Eleazar chun Lalpa bawm enkawltu dingin an suktum a. Chun hieng hi a na, Kiriat-jearima bawm a um sung chu sawt tak a na, kum 20 zet a nih. Chun Israel sunghai po po chun Lalpa chu an lunglen nawk ta a. Chun Samuel chun Israel sunghai po po kuoma chun, In lungril tak zeta Lalpa tieng hung ngha tak tak in ni chun, ram dang pathienhai le Astarot dam in laia mi chu sie hmang dai ta unla, in lungril chu Lalpa ta dingin inbuotsai unla, ama rawng chau chu bawl ro. Chuongchun Philistin mihai kuta inthawk hin a sansuok ding cheu a nih, tiin. Chun Israel mihai chu Baalhai chu an sie hmang a, Lalpa rawng chau chu an bawl ta a. Chun Samuel chun Israel mihai po po chu Mizpaa ko khawm vawng unla, Lalpa kuoma ṭawngṭai pek ka ti cheu, a ta. Chuongchun Mizpaa chun an fe khawm ta a. Chun tui an chawi a, Lalpa hmaa chun a bun thlak a. Chu ni chun bu an nghei a, chutaka chun Lalpa chunga chun ei lo suol ta a nih, an ta. Chun Samuel chun Mizpaa chun Israel mihai ro a rel pek a. Chun Philistin mihai chun Israel mihai Mizpaa an um khawm ti a hriet chun, Israel mihai chu do dingin Philistin lalhai chu an hang inthawk a. Chu chu Israel mihaiin an lo hriet chun Philistin mihai chu an lo ṭi a. Chuongchun Israel mihai chun Samuel kuoma chun, Philistin mihai kuta mi sandam dingin Lalpa i mi ko pek chu manaw raw khai, an ta. Chun Samuel chun beramte ne ne lai a lak a, pumrawhmang thilinhlan dingin Lalpa kuoma an hlan a. Israel mihai ta dingin Samuel chun Lalpa chu a ko va. Chun Lalpa chun a hung dawn a, chun Samuelin pumrawhmang thilinhlan an hlan lai tak chun Philistin mihai chun Israel mihai chu do dingin an hung hnai a. Nisienlakhawm chu ni chun Lalpain Philistin mihai chunga van nasa takin an rumtir ta dur dur el a, a sukbuoi ta a, Israel mihai hmaa chun an tlawm ta der el a. Chuongchun Israel mihai chu Mizpaa inthawk chun an suok a, Philistin mihai chu an hnawt a, Beth-kar hnuoi an tlung chenin an that pei a. Chuongchun Samuel chu lung a lak a, Mizpa le Sen inkara chun a phun a, Hi chen hi Lalpain a mi ṭhangpui a nih, tiin a hminga chun Ebenezer an buk a. Chuongchun Philistin mihai chu an tlawm ta a, Israelhai rama chun an fe nawk ta naw a. Chun Lalpa kut chu Philistin mihai chu Samuel dam sung po chu a tai ta zing a. Chun Philistin mihaiin Israelhai khuo an lakhai chu Ekrona inthawka Gath chenin Israel mihai an pek kir nawk a. A ram chu Israel mihaiin Philistin mihai kuta inthawkin an sansuok a. Chun Israel mihai le Amor mihai chu inremin an um a. Chun Samuel chun a dam sungin Israel mihai ro a rel a. Chun kum tinin Bethel le Gilgal le Mizpa hi a va kan ve hlak a. Chuong hmun Bethel-a hai, Gilgal-a hai, Mizpa-a hai chun Israel mihai ro a rel hlak a. Chun a in umna a ni leiin Rama khuoa chun a fe nawk hlak a. Chutaka chun Israel mihai ro a rel a. Chutaka chun Lalpa ta dingin maicham a siem a. Samuel pakhatna bung 8. Israelin lal a ngen. Chun hieng hi a hung na, Samuel chu a hung upa ta a, a naupasalhai chu Israel mihai chunga roreltuhaia a siem a. A nau lutir hming chu Joel a na, chun a dawttu hming chu Abija a nih. Anni chu Beer-seba rorêltu an na. Nisienlakhawm a nauhai chun a um dân chu an lâk ve naw a, sum le pai tieng an hnawt a, a thamnahai an lâk a, indik naw takin ro an rêl a. Chuongchun Israel mi upahai po po chu an inkhâwm a, Rama khuoa Samuel kuoma an fe a, a kuomah, Ngai ta, i hung upa ta hle el a, i naupasalhai hlak chun i um dân hi an lâk ve der si naw a, hnam danghai po po ang bawka kan chunga ro mi rêlpêktu dingin lal mi siempêk raw khai, an ta. Nisienlakhawm a kuomah, Ro mi rêlpêktu ding lal mi pe rawh, an ti chun Samuel chu a suklâwm naw hle a. Chuongchun Samuel chu Lalpa kuomah a ṭawngṭai a. Chun Lalpa chun Samuel kuoma chun, Mipuihaiin i kuoma an hril po po chu ngai rawh, dit naw che an ni naw a, an chunga lal dinga kei mi dit lo an ni lem. Aigupta rama inthawka ka ṭhuoi suok nia inthawka tuta chena an thilthaw dân po po, an mi nghatsana pathien danghai rawng dâm an mi bâwlsan hlak ang hin i chunga an thaw a ni hi. Chuleiin an thu ngai rawh. Amiruokchu ursun taka intiemkamin an chunga rorêltu lal chang dân ding chu khikhmu chi rawh, a ta. Chun Samuel chun Lalpa thuhai po po chu lal hnitu mipuihai chu a hril vawng a, In chunga rorêltu lal chang dân ding chu hieng ang hi nîng a tih. In naupasalhai chu a sakawr le a tawlailîr khaltuah ruot a ta, a tawlailîr hmaa tlânhai dâm um an ta, chun a sipai 1000 pâwl hotua dâm, 50 pâwl hotua dâm ruot a tih. Chun ṭhenkhat chu a hnuoi inlettua dâm, a bu siktua dâm, indo thuomhnaw siemtua dâm, tawlailîr hmangruo siemtua dâm hmang a ta. Chun in naunuhmeihai chu rimtui siemtua dâm, bu sûngtua dâm, bei siemtua dâm hmang a tih. Chun in lohai, in grep huonhai, olive huonhai, a ṭha ṭhahai chu lâkpêk a ti cheu a, a siehlawhai pêng a tih. Chun in thlai chi le a grep huonhaia mi chu sâwma pakhat lâkpêk a ti cheu a, a siehlawhai le a hotuhai pêng a tih. Chun in siehlawpahai, in siehlawnuhai, in tlangvâl ṭhahai le in sabengtunghai lâkpêk a ti cheu a, in sinthaw dingin ruoi a tih. In berâm ruol laia mi chu sâwma pakhat la pêk a ti cheu a, chun ama siehlawhai nîng in tih. Chun chu nia chun in la thlang ding in lal lei chun la khêk suok in ta, nisienlakhawm chu nia chun Lalpa'n dawn naw ni cheu, a ta. Nisienlakhawm mipuihai chun Samuel râwl chu an ngai nuom naw a, Ni lo ve, lal kan nei ngei ding a nih. Chuongchun hnam dang po pohai ang hung nîng kan ta, chun kan lal chun ro mi rêlpêk a ta, kan hnamhai chu ṭhuoiin râlhai mi dopêk a tih, an ta. Chun Samuel chun mipui thuhrilhai po po chu a hriet a, Lalpa naa chun a hril sâwng a. Chun Lalpa chun Samuel kuomah, An râwl chu ngai la, lal siempêk rawh, a ta. Chun Samuel chun Israel mihai kuoma chun, Mi tin mani khuo senga fe seng ro, a ta. Samuel pakhatna bung 9. Saula lala thlanga a um thu. Chun tuin Benjamin rama Benjamin thlaa mi mi pakhat, mi hrât huoisen a um a, a hming Kis a nih. Ama chu Abiel naupa a na, ama chu Zeror naupa a na, ama chu Bekorath naupa a na, ama chu Aphia naupa a nih. Chun ama chun a naupa a nei a, a hming chu Saula a nih. Tlangvâl pieng ṭha tak a na, Israel mihai lai chun ama nêka pieng ṭha hrim hrim an um naw a, a liengko chung tieng po khawm hin mi danghai nêka insâng lem a nih. Chun Saula pa Kis sabengtunghai chu an hmang tâwl a. Chun Kis chun a naupa Saul kuoma chun, Tho la, siehlaw pakhat ṭhuoi la, sabengtunghai va zawng rawh khai, a ta. Chuongchun Ephraim tlâng ram dâm chu a fang a, chun Salisa ram dâm khawm chu a fang a, nisienlakhawm a hmu naw a. Chuongchun Salim ram an fang nâwk a, chutaka khawm chun an um naw a. Chun Benjamin mihai ram a fang nâwk a, nisienlakhawm an hmu chuong ta naw a. Zuph ram an tlung chun, Saula chun a kuoma um ve a siehlaw kuoma chun, Hung rawh, kîr nâwk el ta ngei ei tih. Chuong naw chun ka pa khan sabengtunghai ngaituo thulin eini mi ngaituo lem a tih, a ta. Chun ama chun a kuomah, Ngai ta, hi khuo hi Pathien mi a um a, mi inzaum tak a na, a hril taphawt chu a hung tlung ngei ngei hlak a nih. Hung rawh, chutaka chun va fe ngei ei tih. Ei fena ding lam a mi hril thei el rawm, a ta. Chuongchun Saula chun a siehlaw kuoma chun, A na chu, fe ta ang inla, ama chu ieng am chawi pek ei ta, ei bawma bei hlak a um ta si naw a, Pathien mi ta dinga lawmman chawi ding a um der nawh, ieng am ei nei a, a ta. Chun siehlaw chun Saula chu a dawn nawk a, Ngai ta, tangka sekel hmun lia ṭhea hmun khat ka la chawi a, chu chu ei fena ding a mi hril manah Pathien mi chu pe el ei tih, a ta. Kha hma khan chu Israelhai lai khan miin Pathien an rawn nuom chun, Hung rawh, hmeithainu kuoma fe ngei ei tih, an ti hlak a. Tulaia zawlnei an ti hlak hi kha hma khan chu hmu theitu an ti hlak a nih. Chuongchun Saula chun a siehlaw kuoma chun, A ṭha chu, fe ta naw mei nim, a ta. Chuongchun Pathien mi umna khuoa chun an fe ta a. Khuo hang pannaa an hang fe lai chun nunghak tui chawi dinga hung suokhai an hmu a, an kuomah, Hi taka hin hmeithainu chu a um am? an ta. Chun anni chun an dawn a, Um e, in hmaa khan a hung a nih. Inhmaw ro khai, vawisun hin khuo a hung a nih. Vawisun hin bawlhmunahai mihai an inthawi a nih. Khuo in hang lut hlimin bawlhmuna bu fa dingin a fe hmain hang hmu nghal el in tih. Inthawina chu malsawmtu ding a ni leiin a tlung hma khat chu mipui chun bu an fak naw ding a nih. Chu hnunga chun mi fielhai chun an fak hlak a nih. Chuleiin hang fe vak unla, hang hmu nghal el in tih, an ta. Chuongchun khuoa chun an hang fe ta a, chun khuo an hang lut chun Samuel bawlhmuna fe ding an intuokpui a. Chun Saula hung hma ni khata chun Lalpa chun Samuel chu a lo biek ruk a, Zinga hieng ang hun lai tak hin Benjamin rama inthawkin i kuoma mi pakhat ka hung tir ding a na, ka mi Israelhai chunga hotu ni dinga hriek nal i ta, ama chu Philistin mihai kuta inthawkin ka mihai sandam a tih. An khek ri chun ka kuoma a hung tlung ta leiin ka mihai chu ka ngaisak ta a nih, tiin. Chun Samuelin Saula a hmu chun Lalpan a kuoma, En ta, i kuoma ka mi hril kha, ama hin ka mihai chunga thu nei a tih, a ta. Chuongchun Saula chun kul kawtkhara chun Samuel chu a va hnai a, Hmu theitu in chu khawlai am a na, mi hril ta, a ta. Chun Samuel chun Saula chu a dawn a, Keima hi hmu theitu chu ka nih. Ka hmaa hin bawlhmun tieng panin fe la, vawisun hin ka kuoma bu i fak ve ding a nih. Chun zinga zingkarin fe tir ka ti che a, i lungrila um po po khawm hril ka ti che. Chun i sabengtung ni thum inhmang tahai chu lungkham naw rawh, an hmu tah. Israelhai laia i ropuina po po chu tu ta ding am a na, i ta ding le i pa ina mi po pohai ta ding a ni naw am a nih, a ta. Chun Saula chun a dawn a, Israel hnam lai chin tak Benjamin hnam ka ni a ni naw am a nih? Chun kan sungkuo khawm Benjamin hnam sungkuo lai po poa chin tak a ni a ni naw? Iengtizia ka kuoma hienga hril am i ni a? a ta. Samuel chun Saula le a siehlaw chu a ṭhuoi a, pindan liena chun a ṭhuoi suok a. A mi fiel 30-hai lai chun hmun ropui taka chun an ṭhungtir a. Chun Samuel chun bu suongtu kuoma chun, I kuoma sie tum ding ka ti chanvo ka pek che kha hung la rawh khai, a ta. Chuongchun bu suongtu chun a mal le a zang sa chu a hung lak a, Saula hmaa chun a va sie a. Chun Samuel chun, En ta, ka lo sie tum hi awt la, fa rawh khai, a hun taka dingin hi hi kan lo ruot pek hrim che a nih. Mi dam ka lo fiel khawm a, a ta. Chuongchun chu ni chun Saula chu Samuel hai le chun bu thleng an awt hmun khat ta a. Chun bawlhmuna inthawka khuoa an fe thlak chun in chunga Saula chu zalna an siem pek a, a zal ta a. Chun zingkar chun a tho a, nisa suok ding lai velin Samuel chun in chunga chun Saula chu a ko a, Tho la, infetir tang ka ti che, a ta. Chuongchun Saula chu a tho a, an pahni chun an fe suok a, ama le Samuel chu an suok ta a. Chun khawhnawm chu an zuk tlung chun Samuel chun Saula kuoma, Siehlaw hi ka hma tiengin fetir rawh, a ta. Ama chu a fe ta a, Nang ruok chu ngir hri la, Pathien thu hang hril phawt ka ti che, a ta. Samuel pakhatna bung 10. Chuongchun Samuel chun hriek bur chu a hung lak suok a, a lua chun a bur a, a fawp a, Lalpa chun a rochanhai chunga hotu dingin hriek a nal che a ni naw am a nih? Vawisun hin i mi fesan hnungin Zelzaa Benjamin ramria Rakil thlan kawla mi pahni hmu i ta. Chun anni chun i kuoma sabengtung i zawnghai kha an hmu ta ie. Chun ngai ta, i pa chun sabengtung chu a ngaituo ta naw a, nangma mawl a ngaituo a, ka naupa chu iengtin am aw ka thaw ding an ta a, a ti, tieng an ta. Chun chutaka inthawk chun fe pei la, Tabor thingsaisuo chu va tlung i ta. Chutaka chun mi pathum Bethela Pathien kuoma hang fe dinghaiin lo intuokpui an ti che a. Pakhat chun kêlte pathum pawm a ta, pakhat chun beiphek pathum chawi a ta, chun pakhat chun uoin bur chawi bawk a tih. Chun chibai buk an ti che a, beiphek chu phek hni pêng an ti che a, chu chu lâng i ta. Chu hnunga chun Philistin sipaihai umna Pathien tlang chu va tlung i ta. Chun hieng hi hung ning a ta, chutaka khuo i va tlung chun zawlneihai perkhuong dam, khuongte dam, theihle dam, ṭingṭang dam chawihaiin hma ṭhuoia bawlhmuna inthawka hung thla intuokpui i ta. Chun thu hril dul dul an ta. Chun Lalpa thlarau nasa takin i chunga hung tlung a ta, nang khawm thu an hril dul dulnaa chun ṭhang veng i ta, mi danglam daia inchang el i tih. Chun hieng inchiknahai hi i chunga a hung um pha chun thil hung umin a zir ang peiin i thaw ding a nih. Pathien chu i kuoma a um pei si a. Chun ka fe hma hin Gilgala chun lo zu fe la. Chun ngai ta, kei khawm pumrawhmang thilinhlanhai le inremna inthawinahai inhlan dingin i kuoma hung thlang ka ta. I kuoma ka hung a, i thaw ding ka hung hril hma che chun ni sari i lo um ding a nih, a ta. Chun chuong ang chun a hung ning ta ngei a. Samuel chu ṭhe dinga a hnung nghat phing le Pathien chun lungril danglam dai a pêk ta a. Chun chuong inchiknahai po po chu chu ni chun a hung tlung ta vawng a. Chuongchun tlang chu a hang tlung chun ngai ta, zawlneihai chun an lo intuokpui a. Chun Lalpa thlarau nasa takin a hung tlung a, thu an hril dul dulnaa chun a ṭhang ve ta a. Chun hieng hi a hung na, kha hmaa ama a lo hre hlakhaiin zawlneihai thu hril dul dulnaa a ṭhang ve ti an hriet chu mihai chun an biek a. Kis naupa chunga thil hung um hi ieng am a ni ta leh, Saula khawm chu zawlneihai laia ṭhang ve am an ta, an ta. Chun a umna khuo mi pakhatin a dawn a, an pa chu tu am a ni biek leh, a ta. Chuongchun Saula khawm chu zawlnei a ni ve el ta a, ta a ni maw chu, ti chu fiemthawna taka an hmang ta zing a. Chun an thu hril dul dulnaa a ṭhang chun bawlhmun chu a tlung ta a. Chun Saula pa unaupa chun a kuoma le a siehlaw kuoma chun, Khawlam i fe a? a ta. Chun ama chun, Sabengtung kan zawng a nih. Chun ka hmu zo naw phing le Samuel kuoma ka fe a, a ta. Chun Saula pa mi Samuel chun, I kuoma ieng am a na a hril mi hril rawh khai, a ta. Chun Saula chun a pa mi kuoma chun, Sabengtunghai chu an hmu ta ti an mi hril ngei kha ti, a ta. Amiruokchu ram chungchang thu Samuelin a hril chu a hril naw a. Chuongchun Samuel chun mipuihai chu Mizpaa chun Lalpa kuoma a ko khawm a. Chun Israel thlahai kuoma chun, Lalpa Israelhai Pathien chun hieng ang hin a ti a nih: Israelhai chu Aigupta inthawkin ka ṭhuoi suok a, Aigupta mihai kuta inthawk le a hnuoisietuhai cheu ram po poa inthawkin ka ṭhuoi suok cheu a. Nisienlakhawm vawisun hin in lunginzingna po po le in rinumna po poa sanhimtu cheu in Pathien ngei chu in dit naw a, an kuoma, Annaw, lal mi siem pek rawh, in ti a, tiin. Chuleiin tuhin a hnama hnam le a chia chiin Lalpa hmaa hung inlang ro, a ta. Chuongchun Samuel chun Israel chi po po chu a hung ṭhuoi suok a, chun Benjamin chi chu thlang a lo ni ta a. Chun Benjamin chihai chu a sungkuoin a hung ṭhuoi suok a, Matri mi sungkuo chu thlang an lo ni ta a. Chun Kis naupa Saula chu thlang a lo ni ta a. Nisienlakhawm ama chu an hang zawng a, an hmu naw a. Chuongchun Lalpa chu an hang indawn nawk a, Mi la hung ding an um am? an ta. Chun Lalpa chun a dawn a, Ngai ta u, thuomhnaw lai an mi hmang a nih, a ta. Chuongchun an tlan a, an va ṭhuoi suok a. Chun mipui laia a hang ngir chun mi lai chun an sâng tak el a, mi dang hrim hrim nêk chun a liengko chungtieng poin an sâng lem a. Chun Samuel chun mi po po kuomah, Lalpa mi ruot hi in hmu am? Mipuihai po po lai ama ang hrim hrim an um nawh, a ta. Chun mipuihai chu an khêk a, Pathienin lal tak chu humhim raw se, an ta. Chuongchun Samuel chu mipuihai chu ram um dan ding chu a hril a, lekhabua a ziek a, Lalpa hmaa chun a sie a. Chun Samuel chun mipuihai chu mani in tieng seng an ṭintir ta a. Chun Saula khawm chu Gibea khuoa a in tieng a fe ta a. Chun mi huoisenhai an lungril Pathien a khiekhai chu a kuoma an fe ve a. Amiruokchu Belial nauhai ṭhenkhat ruok chun, Hi mi pa hi iengtin am a mi sandam thei hlak, hi mi pa hin iengtin am mi sandam thei hlak a ta, an ta. Chuongchun ama chu an ngainêp a, lawmman hrim hrim an pêk nuom naw a. Nisienlakhawm ama chu a to zing a. Samuel pakhatna bung 11. Saulan Amon mihai a hne ban. Chuongchun Amon mi Nahas chu a hung inthawk a, Jabes Gilead thaw tumin a hang ep a. Chun Jabes mihai po po chu Nahas kuoma chun, Kan kuoma thu thlung la, chuongchun i rawngbawl kan tih, an ta. Chun Amon mi Nahas chun an kuoma, Hieng ang hin a nih in kuoma thu ka thlung ding chu, in mit changtieng po po khel dawk vawng ka ta, chu chu Israel mi po pohai ta dinga hmingsietna nîng a tih, a ta. Chun Jabes khuoa upahai chun a kuoma, Israel ram po poa mi kan hang tir theina dingin ni sari mi la ngai phawt rawh. Chutaka a mi sandam ding tukhawm an um naw chun i kuoma hung suok el kan tih, an ta. Chuongchun an mi tirhai chun Saula umna Gibea chu an hung tlung a, mipuihaiin a hriet chun chuong thu chu an hril a. Chun mipuihai chun an râwl an insuo a, an ṭap a. Chun ngai ta, lova inthawkin Saula chu sebâwng hung khalin a hung a. Chun Saula chun, Ieng am an ti a na mipuihai chu an ṭap a? a ta. Chun Jabes khuoa mihai thuhril chu an hril a. Chun chuong thu chu a hriet phing leh Saula chun Pathien thlarau nasa takin a hung tlung ta a, nasa takin a lung chu a sen ta thut a. Chuongchun bâwngchal tuok khat a that a, a sa chu a chan nawi vawng a. Israel ram po poa chun an semtir a, tukhawm Saula le Samuel hung zui nuom naw taphawt chu an sebâwnghai chu hieng anga thaw ve hi nîng a tih, tiin. Chuongchun mipuihai chun Lalpa chu an ṭi a, ṭhahnemngai takin an hung inthawk suok ta a. Chun Bezek hmuna chun a tiem a, Israel mihai chu 30000 an nih, Juda mihai chu 30000 an na. Chun an mi hung tirhai kuoma chun Jabes Gilead mihai kuoma chun, Zînga nisa lum vâng lai tak sansuok nîng in tih, va ti ro, an ta. Chun an mi tirhai chu an va fe a, Jabes mihai chu an va hril a, chuongchun an lâwm ta êm êm a. Chuongchun Jabes mihai chun, Zînga hin in kuoma hung suok kan ta, in nuom nuomin kan chunga hin thaw el ro, an ta. Chun hieng hi a hung na, a zînga chun Saula chun mipuihai chu pâwl thumin a siem a. Chun zîng khawfîng chat lai takin a riek hmuna chun an lût a, Amon mihai chu sûn nisa sat vâng lai tak chenin an that a. Chun hieng hi a hung na, an that mahlahai chu an indar vawng a, pahnia um hmun khat hrim hrim khawm an um der naw a. Chun mipuihai chu Samuel kuoma, Tuhai am an na, Saula hin ei chunga ro a rêl el ding am a nih? tituhai kha, chuong mihai chu hung ṭhuoi la, lo sukhlum ka tih, an ta. Chun Saula chun, Vawisûn kher hin chu tukhawm sukhlum ding a ni naw ie. Vawisûn hin Lalpa chun Israelhai lai sandamna a hung thaw suok ta si a, a ta. Chuongchun Samuel chun mipuihai kuoma chun, Hung ro, Gilgala chun fe ngei tiu khai, chutaka chun ram hi indin thar nawk ei tiu, a ta. Chuongchun mipui po po chu Gilgala chun an fe ta a. Saula chu Gilgala chun Lalpa hmaa lala an siem ta a. Chutaka chun Lalpa hmaa chun inremna thilinhlanhai an inhlan a. Chuongchun chutaka chun Saula le Israel